kude kwalapho uThixo nathi ngikwazi ukuyishiya lo ndawo. Okwesibili, side sabe kanti sifika kwicawa eyandulela inkonzo yamahlamvu okanye icawa yamahlamvu sisengabaphilileyo. Futhi sisengababalelwa ekuthinini singaba senkosini. Ngoba kukhona into yokuba ingafika le cawa usaphila kanti awukho senkosini. So very important into yoba as much as you are still alive, ube kanti uphilile nakweliqala lasenkosini. Singabaphilileyo bazalwane noxa zikhona zona izinto ezinhle nezimnandi, kodwa inkosi isenathi. Xa iqalile nto bangathi phela kudala andithi, kodwa xa sele sikufutshane umane usithi ayiloxesha lakubuya umva eli. Every weekend okanye every week kulome kunjalo siselenteni kukhona isaziso esiphumayo kusithiwa umhlamento othile uswelekelwe ngumuntu othile. Kodwa noko kunjalo bazalwane kude kwalapho uThixo etheni esenathi. Noba siyabhujelwa, nokuba siyaphilelwa, nokuba siyagulelwa, kodwa yena uThixo nakule iSunday yesihlanu usekhona enguThixo. Kule vangeli yanamhlanje xa uyidibanisa nesifundo esi sesibini, ndizawugqitha kwesi sesibini isifundo kuba sizawuthetha ngale vangeli yanamhlanje evakaliswa kuYohane oNgcwele. Phaya kwesi sifundo sesibini eyona nto inditsala umxhelo kukuba sidibana noPawulos phaa engazicacisa umntakabawo esenza ubungqina bokuba mna ndandiyinto ethile. Kodwa ngoku andiseyiyo laa nto bendiyiyo, udathi bendilitshutshisi bakhe. Kodwa uthi zonke ezo zinto ngoku now that ndidibene neNkosi uYesu ndizibalele kuthinini ziyintwaleko. Simvile sitsho apha eBhayibhileni bazalwane. Uthi eyona nto kum ingamandla neyona nto ibalulekileyo kukudla ubomi ndikuKristu. So nanto namhlanje into esiyizeleyo kukuba sidle ubomi sikuKristu. Alipiculo litshoyo apha etshetshi, ndize ndidle ubomi nam ndibe nokukuzukisa ngayo intoni inhliziyo yam. So kule vangeli yanamhlanje bazalwane sidibana nezinto ezininzi kodwa sizuthetha ngazo zonke. Ezinye zazo zidibanisa nokuthatyathwa kwezigqibo, decision making. Very important in life isigqibo osithathayo. Amen. Ndithanda nale nto yokuba ndiyekisiwe nangugqirha uba ndidwanguse, so andidwanguse ndime apha nje ndithetha le nto ndiyithethayo ukuba uyive uyifake entliziyweni ugqibe uyoyenza. Amen. Okokuqala bazalwane sinoMaria othatha amafutha axabisekileyo asule ngawo iinyawo zikaYesu andithi. Okunye
wayeyokroba uLazaro. Amen. And njengoba wayeyokroba njena uLazaro wayeyowuqinisekisa intoba uyaphila. Ithi le nto uYesu into ayivusileyo uyayikhathalela, ayijonge uba isaphila. Kubani loo nto? Uyintoni umuntu le nto umkhathalele kangaka? Uyintoni le nto umuntu umnonelela kangaka? Ithi iBhayibhile usilela umuntu kancinane apha phi ebuthixweni. So kwalungiselelwa isidlo ke apha. iBhayibhile ithi uMarta wabaphakela. Esentshilo ndathi eyona nto ingumnqa ikwanguMarta lo uphekayo aphake nakunegeni. Siphinde siyilandelele ekuthinini kukwa kunegemu uMaria usenze laa nto wayeyenzile nakuqala, uhlele ezinyaweni zikaYesu. But this time around uhleli wathatha amafutha axatyisiweyo wathambisa iinyawo zikaYesu. Ezi umfundisi uVelezenu Youth Guild bezifefa namhlanje esithi zingahamba apho kungamelanga zihambe khona. So besenza lo significance umfundisi uVelezenu naye wokuba ahle yena nisuke nina nibe bakhulu. Ithi ke ngoku le nto bazalwane apho umuntu usabamba iposition yakhe. Ufuna nje idithele nengayikwazi nengayivutile indaba. Siyayibona uba umuntu usabambe iposition yakhe. uMarta usenguMarta olungiselelayo. uMaria usenguMaria otheni ohlele ezinyaweni. uYesu usenguYesu otheni ofundisayo. So partly into endihalela ukuyitsho ukuthi kukuba bambisisa uqinise le nto uThixo akunike yona. Suyiphithizelele. Nokuba ibonakala incinci kangakanani, nokuba ibonakala ingenamsebenzi kangakanani, hold on to it. Because inexabiso. Iyadingeka bazalwane ukutya kaloku thini xa undevisithi akaphiwa ukutya. Amen. Kuzawusiphekwa kakutya kufuneke khona umuntu ophekayo. Kufuneke khona umuntu ohlala ne-guest. Amen. Akabikho ke ngoku umuntu olungiselelayo. Uzawuyiva xa sikunxiba kuthi ukuba umuntu olungiselelayo wenza ntoni. Amen. uJudas apha simva esima ngamahlwempu kodwa uyayazi ukuba ufunela kuye inzuzo. Ndathi xa ndiyijonga le nto ndathi umntu nomntu ebomini bethu sifanele siwukhalimele umoya kaJudas. Ngoba uJudas lo uzipresenta as if le nto ayifunayo iza kuya ebantwini abayidingayo. Kanti ngaphakathi entliziyweni yakhe uyazazi uyifunela bani? Uyifunela yena. Nangona ikhona into ebendiyibonile isithi kusetyenziswa i-5.something million kusenziwa into ethile kusiziswa ii-services zamanzi ebantwini, kuhayarishwa ile nto ii-tractors ezi zinamatanki amanzi. Kuthiwa kodwa ezikamasipala zikhona amatanki ahlela wenza into. So abantu bathi ezi service deliveries ziyaphi ebantwini. Iphume isayini futhi eofisini ethile kuba iyaphi ebantwini, kanti abantu ngobani? Ngabo. So abo bantu bafaniswa nabani? noJudas Iscariot. Ungangeni ke epasikeni unomoya kaJudas. Kuyo yonke ke le scenario kukho uLazaro bazalwane lo wavuswayo uzobonwa nguYesu namhlanje afike saphila. Ndithi xa ndiyijonga le nto ndithi nawe mzalwane wam nam before ndidibane noYesu sasifile andithi. Wafika uYesu wasivusa.
Amen. Subonakala endaweni ezifileyo ungovusiweyo wena. Xa sele uvusiwe fana nemfama bathi abantu xa becinga usafile uthi mamela into endiyaziyo kubo bonke ubomi endibuphilayo nendibuhambayo izolo bendiyimfama namhlanje ndiyabona ukuba umntu ondenze ndabona usisoni andiyazi naleyo. Ngoba abantu bona itendency yabo kukuba uthi sele uvusiwe bakubuyisele phi ekufeni. Xa sele uvusiwe ekufeni bonakala ukuba uvusiwe. Uthi Isaiah 43 verse 19 yabonani ndiyakwenza into entsha. Amen. Namhlanje uYesu uhalela ukwenza into entsha. Namhlanje uYesu uhalela ukwenza into entsha apha ebomini bakho, endlini yakho, kowenu nakweli bandla. Qha ifuna ke ngoku intoba kube khona inhliziyo willing to receive something new esuka enkosini. Otherwise nomgomo umisile uthini? Uthi ndiyakwenza into entsha. Uthi lento intsha endiza kuyenza ndizawuyenza intshule ngoku. Amen. Siyakwazi ukuba ungene nini kweli bandla. Singakhumbuza nento yoba uqale nini ukuba active. Kodwa namhlanje uthi uThixo ndiyakwenza into entsha ngoku. Intshule nini? Ngoku. Amen. Usebayingena ke wena ekuthatha iminyaka. Amen. Ngoba ijeni yomntu ayifani neyomnye. Everyone is unique. Amen. Uzosicandisa intoba yena bethenga zangena kule nyanga ipheleyo abe kanti namhlanje into ethile mna kudala ndangena andikabi yonto. Uthi uYesu ndiyakwenza into entsha ngoku. Intshule nini? Ngoku. And therefore ezi zinto zihamba namaxesha. Lixesha likaThixo ngoku. Amen. And ixesha likaThixo bazalwane alikwazi ukutshintshwa according to the standards of this world. Uthi uPawulos kwesi sifundo sesibini ndiye ndawubamba umthetho ndawugcina kodwa ndawubona uba akho undenzela yona mandibambe ukutsho kaYesu. Hallelujah. Amaxesha amaninzi bazalwane sibambelele ezintweni ezithethwa ngabantu. Hallelujah. Kodwa namhlanje senga singathi Nkosi ukuba udala ukwenza into entsha empilweni yam yenza intshule ngoku. Bethanda bengathanda abantu. Hallelujah. Ngoba ezi zinto zizinto zeNkosi uYesu. Athi xa ebuye emthuthuzela umntu athi uyiphi intanda yakho ukudla uThixo ilele. You don't have to work hard. Kana nto ngakwazi. You don't have to work hard. You don't have to work hard. Amen. Awudingi ukubulaleka because ukhona osele bulalekile endaweni yakho. Qhavuma wena ukuba ube sisixhobo. Uyabuza apha uYesu emveni kwangoku ukuba le nto ndithetha ngayo aniyazi na. Amen. Anizazi izinto zikaKristu bazalwane. Because uyabuza uYesu ukuba aniyazi na le nto ndithetha ngayo. Uthi inene ndiyakwenza indlela entlako. You can imagine. Hallelujah. Makabonge uKristu. Bazalwane athi umculi sangena apho kuthiwa kungenwa khona. Saphuma apho kuthiwa akuphunywa khona. Ngoba uthe uYesu ndiyakwenza indlela enkangala. Entlango bazalwane apho kusithiwa khona kudry akukho nto inokuphuma. Athi uYesu mna ndizakwenza indlela. Ngoba utshilo izwi lakhe uthi ndim indlela, ndim ubomi, ndim inyaniso. Bazalwane sidinga ukuba siye ngayo.
uThixo ongundlela zaziwa. Allow God to make a way for you. Mvumela uThixo manje akwenzele indlela. Akwenzele indlela abantu bebuka. Akwenzele indlela abantu besithi awuzuphumela. Akwenzele uThixo indlela esithi abantu akunyathele khona uzawubuya umva. Wena akwenzele indlela yodlula uYesu. Ngoba uthi uyenda uyenza indlela enhlalo. Into engiyithandayo ngesibhalo uthi andiuyenza kudala. Ngiyawuyenza ngoku. Uthi ndakwenza imilambo enkangala. Hallelujah. Inkosi yami kwindawo ezithene surveyors xa ziyijonga zathi akukho nto enokwenzeka apha. Hayi Nkosi yami uYesu afike athi mna ndiyisurveyor yamazulu. Apha kuyakwazi ukwenzeka indlela enkangala. So usithi ndincamile akho nto izawuhlunga kulo mntwana athi uYesu kanti ndingu-Alpha ndingu-Omega ndiyaqala ndiyagqibela. And therefore allow God aqale agqibele ebomini bakho. Hallelujah. Sizawuyeka ngoku. Kodwa ngiyafuna ukuthi kuwe uyayenza uThixo indlela enkangala. Uyayenza uThixo kube khona umthombo wamanzi. Basela abantu athi kwenye indawo yizani nina elingenayo imali izana uthenga. Athi umuntu welilizwe uthenga kanjani ungenayo imali kwaShoprite. Athi ngiyambona uShoprite udinga imali yelilizwe kodwa ukhona uShoprite wamazulu. Khona uShoprite wamazulu ongadingi abazalwane noba uthenge ngamali kuwo. Uthi nje Nkosi ndiyayinikela impilo yami esandleni sakho. Ngilawule akulawulele uThixo nezinto oqondayo intoba ezi zingapha kwamandla akho. Avala uThixo athi uYesu kuverse 21 abantu endizibumbeleyo. Bazalwane senga angayitshali uThixo ezinhliziyweni zethu. Uthi kulo verse 21 abantu endizibumbeleyo bayakubalisa indumiso yami. Amen. Akathi abantu abava kamnandi kule jeni. Akathi abantu abanezinto kodwa uthi abantu endizibumbeleyo. Hallelujah. Ndababumba bengongo barayithi babe njalo. Ngoba ngokwenkangeleko yabantu sikhangeleka singebantu. Kodwa uThixo abantu endizibumbeleyo bayakubalisa indumiso yami. Xa uzazi ke besitshilo bozike Ash Wednesday sathi luthuli uyakubuyela phi kwaseluthulini. Sagqiba sathi guquka ukholwe sonweni. Ukholwe kwindaba ezimnandi uye ezonweni zakho. Yabona ke xa uzazi uba uluthuli yaye kukho ixesha apho ozawubuyela ngalo eluthulini awudlali uthunyiwe. Ufana nebhovana ethi yona isebenza kusesemhlophe ukwenzela into yoba xa kufika ixesha lasebusika ibe kanti iwubuthele kuvimba ukutya and that's ihlale emingxunyeni ithi rip into ebebeyikade beyiqokelela lonke ixesha. Nawe mntwana kaThixo qokelela while you can ukuze xa ufika imihlothi ngayo ayindiyolele wazi into yoba awukhange udlale kweli lizwe. Ilizwe lona liyasongwa. Ibhobhile yona ngokwezinto esizibonayo iyasongwa. And therefore ndifuna ukuthi kuwe dumisa manje noba isimo singavumi. Ndifuna ukuthi kuwe babazi indumiso kaYehova nasenhluphekweni. Babazi indumiso kaYehova kumnandi kuwe. Sukutyeshela kuThixo xa kumnandi. Uma noba nguBrenda usithi tithandaza xa kusilehe. Thandaza naxa kumnandi empilweni yakho. Philippians chapter 3 verse 8. Ewe okunene ndisuka izinto zonke ndizibalele kuthini ziyinxwaleko ngenxa yokongama kokumazi uKristu Yesu Nkosi yami. Yazi uKristu. Zininzi izinto ezaziwayo ngabantu. Kodwa into endiyicebisayo namhlanje yazi nje bani uKristu. Nasekwazini uKristu
isikali asizubhalansi noba ungamana ucutha ngapha ufake ngapha esibona masesikalini naxa yothenga phaa kwamabhovula uthe ndifuna iminsi ye-R30 uzawumana kucuntsulwa phaa as long as itheni ingaphezulu okanye yongezwe xa ingaphantsi. Lithiwa ndim ke ngokwala mazwi kaPawulos, ncama yifa to self ukuze ukwazi ukuba uThixo ongame ebomini bakho. Futhi nakongamile akusaphili wena ke ngoku uthi uPawulos ayisendima umuntu ophilayo kodwa nguKristu ophila ngaphakathi kum. Uphila izinto zisenzeka, aphila izinto zingenzeki. Uthi ekugqibeleni uPawulos into endiyithandayo asikukuba ndandigqibele. Amen. Ngoba sisefuna uba ngamaKristu perfect. Hallelujah. Uthi asikukuba noba ndigqibelele ubona nje. Njengoba bendisithi ndanditshutshisa amaKristu, ndisenza oku noku noku. Now that nditshintshile andithi phambi kwenu ndigqibele. Kodwa uthi imihla yonke ndiqunele ukwenza oko ukuze ahlale uKristu ongamile ebomini bami. Sukuqunela ukwenza ububi mzalwane, qunela ukwenza okuhle ukuze ongame uKristu ebomini bakho. So uthi uPawulos apha andigqibelelanga ubona nje. Akukho nanye into elinokundahlukanisa nothando lukaThixo. And therefore kholosa ukholiswe yindawo uThixo akubeke kuyo. Ngoba amaxesha amaninzi bebangela basemxeshela uThixo, it is because sifuna yonke into kugcwala izandla singakwazi uphatha. Ithi ke ekugqibeleni wokunika umvuzo njengoLazaro ovuswa nawe ekufeni. And therefore bazalwane bam, do not allow anyone or anything akubuyisele engcwabeni. You do not belong on the grave way, kodwa ubelonga kwesiphezulu indawo. Amen.